Je crois que dans 50 ans, je serai parfaitement oubliée et peut-être même durement méconnue. George Sand avait écrit ces mots à Flaubert. 150 ans plus tard, les deux séquoias plantés à sa mort font 2 mètres de diamètre. Et George Sand est toujours d'actualité, libre, émancipé, exemplaire. Elle compile l'engagement républicain, puisque la justice sociale, c'est son grand combat, l'égalité des sexes, mais pas que, la défense des minorités, qu'ils soient ouvriers, petits paysans, la défense d'une belle ruralité, d'une France multiple et, on va dire, multiculturelle, comme on dirait aujourd'hui. Femme politique, écrivaine, républicaine, humaniste, ses combats et ses questionnements au XIXe siècle parlent aux oreilles du XXIe. Elle n'a pas simplement chanté les petits oiseaux et les fleurs, elle a alerté les consciences, elle a pris possession de cette idée que l'homme serait responsable de la destruction de la planète, et elle le dit très clairement. Elle dit la destruction de la planète, ça ne sera pas par cataclysme, ça sera la seule faute de l'homme. À Nohant, elle faisait venir les artistes, Musset, Chopin, les décideurs politiques aussi. Le tout Paris venait prendre l'air du Berry, George Sand défendait ses idées à table et au salon. C'était un creuset, c'était un lieu d'expérimentation. On élevait des papillons, on était intéressé pour les sciences naturelles, on brassait les idées, on faisait du théâtre, on essayait toutes les formes d'art possibles et inimaginables parce qu'elle croyait profondément. Elle avait une phrase magnifique. Elle disait « Je me maintiens avec les miens sur le chemin qui monte ». George Sand, 8e femme au Panthéon, comme Joséphine Baker il y a 3 ans, une consécration. Qu'en pensent ses voisins? Je sais pas, mais elle resterait ici ou pas alors? Oui, elle resterait ici. Bon ben ça va alors. Le principal c'est qu'elle ne parte pas de Nohant. Bien sûr, la tombe resterait au domaine, comme le rouge-gorge et la mare au diable juste à côté. Un cénotaphe, un tombeau en son honneur, serait à Paris, au Panthéon. Rendre gloire à cette belle âme du Berry.